Amasapen in sopi u le nao, loi le golte ho, hiche ka channel hin ve a viewers ho jouse nabonchauvin kajanau salam kahin peuve. Tuni hin stepmother kiti thusim khat ana sim kit u hitin. Thusim isei masang un ka channel hi subscribe nabol nailou ahile lungset tah in subscribe neihin bolpeh inlang, thusim ngai tahtah namu a nangai jing theina din notification bell jong on in all a neihin koipeh din kahin tem kit e. Thusim isei nadiuva seikhel seival tampi jong hung um intin, hijongle nahetthem nau amasa in kahin ngeh masan ahi. Thomas kitipa hin chapa changkhat seh anei in, aji le acha toh hitichun kipah tah in achengkhom un ahi. Achapa min chu James akitin. Thomas hin thupi tah le lentah ahilou vangin government office khat a na atongin ahi. Thomas in ajinu le achapa chu alungset in angailu lheh jengin ahi. Hitichun hoitah in ahebol in, achapa chu chapang kho hethei nailou ahin, ajinu chun bazar a me ho po ahilouleh von ho po ajoh jin, hitia chu kivah u ahi. Nikhat hi vangset umtah in ajinu chu bazar a kon in lam ahung kilen a, gari accident in amun a chun athi pai tan ahi. Thomas jong ajinun athisan jouhin, achapa neisun toh ahung kisin lhon in, alungset tah ajinu puldouna ahinkho chu akipah thei himhim pon ahi. Achapa chu ima hethei nailou ahijeh in, anu thi lam jong ahepha pon ahi. Ahinlah abang kom le anu ahol a, mungmo a akana jong aum jin ahi. Thomas jong alunggel genthei jeh in, lunggel nopdomna di tin ju ahin don tan. Office ahung kile seh in, jukham pum in ahung jin, hitichun addict ahung hitan ahi. Kum ni jou hin Thomas in jong numei khat aji thah din ahin kipui tan ahi. Hiche nu chu amel ahoi silsel in, vet nom nom um in, pasal hon adei thei tah u numei khat ahi. Akum jong chapangcha ahi nalai in, Thomas in jong achapa kom in, ama hi nanu ahi tin aseipeh in ahi. Phat chomkhat chu aji thah nu toh achapa toh nomtah in achengkhom kit tauvin ahi. Nikhat Thomas le aji thah nu chu nasatah in akinase lhon in, achapan jong anu le apa kinahna jeh jong ahechom pon, hitichun amoh vet tho tan ahi. Hiche jou chun Thomas in jong ju ahin don pan kit tan ahi. Thomas chu office achedoh jou jou le, ajinu chu hoitah in akisem in, avahdoh pai ji tan ahi. Nilhah lam in, Thomas jong office ahung lhun in, ajinu kom jong lut lou in hitichun, anupa lhon in, room chom chom in aum lhon tan ahi. Thomas in achapa dia phat aneisun chu, jingkal nilhah, office che masang le office kikhen tilou chu phat dang aneilou ahi. Aji thah nu chun achapa James chu acha in jong asim pon, alungset pon ahi. Lungset tah sangin abol genthei jo jin ahi. Hitichun James jong chu ahung khanglen in, kho hethei set gollhang hinkho ahin mang tan ahi. Ahinlah anu thah nu jeh in, James chu kholai jong apot ji pon, aloi agol toh jong akivop ji pon, pamlang apot lou a, loi le gol toh akihavop lou jeh in, alunggel chu miho lunggel toh abang jou pon, lhahsamna lentah anei in, normal ahi jou pon ahi. Hitichun Thomas jong aju don anga dih tapon, ju aha don val jeh in, hana in ahung nan, dammo sot lou in athi pai tan ahi. Thomas athi hin, aji thah nu maisu a, uhnatna neokhat jong akimudoh pon. Phat chomkhat jou hin, aji thah nu amihina tahbeh chu ahung kihedoh tan ahi. Hitichun, pasal jouse toh ju don in, party bol in, nungah dan in hinkho nom ahin mang tan ahi. Chukeu hilou in, in mun kisan a pasal ahin pui in, hitichun party abol in, kilomlou tahtah von kivon in, melse tahtah in hinkho amang tan ahi. James in vang anu thah nu umchan jouse mu henlang hijongle helou bang akisa in, hitichun aum jin ahi. Nikhat chu anu thah nu pasal khat toh in a ahung in ahi. Achapa James room a ahung lhon in, hitichun ju adon lhon in, vetset set in aum lhon in, James jong amani toh ju don khom din atem lhon in ahi. James in anu thah nu umchan chu avet nom mo behseh jeh in, polanga adalha tan ahi. Polam a chun apot lhon angah tan, phat chomkhat jou hin, pasalpa chu ju khamphel in asangkhol alengko a ahin vang in, kot akitat leuvin ahung doh in ahi. Ahinlah anu thah nu chu James room sunga aum den nalai in, James in nilhah kho thim kon lam chan angah in, anga khoh phat in a room sunga alut a agavet le, anu thah nu chu alupna chunga jukham a kho helou in ana lum nalai jin ahi. James in anu chu athoukhang in a room langa din asol in ahi. Anu chun achapa koma, James, nachanga naum hi nop nasah hinam, tunia kon kei toh eium ding ahi, atin, Ahinlah James in, "Henu, na room a che tan," tin asol in ahi. Hichun anun jukham pumin, "Chuti ahile, dincha jong kidingbut lou a, ka room chan nei pom in lang, nei hung thah in," ati nalai in ahi. James in anu umchan chu avet nom hih beh in, hinlah anu ahi jeh in alunghan lheh vangin, imacha ase jong abol pon, imacha ase jong asei pon ahi. Hitichun anu chu akhut a atuh in akaijin, alupna a aga thah lut tan ahi. James jong lunghang tah in a room a ale lut in, lupna chunga akijam tan ahi. Jingkah in khovah lam ana hepon, atho masangin anu chu akisem jol sel in ana vahdoh kit tan ahi. James jong ol tah in ahung kitho in, lunghang lheh jongle lunghang lou bangin akisil theng in, a room ho chu akihetup in ahi. James nuthah nu umchan, chonchan jouse hi a inheng a inveng jousen jong ahetsoh u ahi. Hijeh chun mingol phabep in James chu noise lonan amang kit tauvin ahi. Khatvei tou kholai apot teng mihon totnopnan anei jiuvin, hijeh chun James jong alunghang cheh cheh lo tan ahi. Chuho jeh chun alunggel kichol thei louvin aumin, alungchang anat lo tan ahi. Jan khat chu anuthah nu hi jukham pum in in ahung lut kit in, akhut a juhai ahin kichoi in, achapa room a chun ahung lut kit tan. Achapa koma chun, "James, na imut hitam? Na hinkho hi nopna ipi ham jong helou a namo um jeng diham?" tin James chu ahung phong in ahi. James in, "Ipi bol a ka room a nahung valut ham? Na room a chu nakichol thei lou ham?" atin ahi. Anu chun, "Kachapa room a kalut mo nading ipi um am?" atin ahi. "Nanu kachanga kaum ji hi nom kasah lou jeh a kahung ahi," ati nalai in, James in anu koma, "Na room a che tan, na junam toh kathoh jou poi, chomkhat beh nom in nei kicholsah in," atin ahi. Anu chun James chu anailut in, alupna a chun, "Hinkho nom kiti chu itobang ham, nahil inge," atin achapa chu luppi dingin ajol tan ahi. "Insunga hi eini bou um ihin, kholai mi koima ahe di jong aumpon, nang jong gollhang nahitan, kei jong nanu thah kahi thu ahin, kum chapang cha kahi nalai in, ichan tah jong ikikhe pon, tahsa lunggel chapang cha kihi nalai, tujan hi i imut lou ding ihi, kei toh nomtah a i um ding ahi," tin achapa chu luppi ding agotan ahi. Hitichun anu thah nu chun aju choi chu adon in, alasah toh alam toh hibang se asuh jengin ahi. James chu lupna chunga atouvin, jan noiya chena di, potna di aumlou toh, anu umchan chu lunghang tah in ave in ahi. Anu chun ajukham toh achapa nasan midang aumpi banga umpi ding agon, avon chungnung ho asut in, James chu anailut in ahile, James jong alunghan toh, alunghan khon teh hitan tin, akitim jou tapon, anu chu asotdoh tho jenga ahile, anu chu anung lhuh jengin ahi. James alunghan akibe cheh in, phat sotpi alunga anakoi alunghanna jouse pailhahna din juhai a chun anu chu alu ajeppeh in, hitichun avelvel in vei tampi ajep in, apetpet in anu chu athipai tan ahi. James room sung le atahsa pumpi apumin thisan adimlha jengin ahi. James in alunga apohnat jouse kilamang bangin alupna chunga chun atouvin anuiyin ahi. Hitichun ajing jingkah in hoitah in akisutheng in, kitchen a atuitui akihon in, aneva set in, chujouvin a room a ahung kit in, achangseh in akihou in, nomtah in aumin ahi. Ni li lang ache tan, a inheng a inveng ho jong koima ahung ve ngam aumpon, anu tahsa thisa jong chu amon in anamse leu tan, room sung chu umna thei ahitapon. James jong chu insunga um thei talouvin, polama ahung doh in, achangseh a akihou in, ahou limlim in ahi. James umchan chu anuisat loi aum kit un, a inking jep uva dukan a chun achen ipi ham neh thei khat kichoh dingin agachen ahile, dukan neinu chun gingmo tah in James koma, "Nanu la aum tapon, napa jong asuhsah beijin aum kit tapon. Tun nanu thah nu toh nangni sehseh na um lhon in, kholai la navahdoh pon, nang jong gollhang nahitan. Nanu thah nu jong chapang cha ahi nalai in, jule chapang naosen jong hung jao khante, chingthei in, gelse hih in, kangailut jeh a kasei ahi," atin ahi. James jong chun imacha seilouvin aum thipbeh in, dukan neinu chun, "Nadei chu ipi ham, seijin, ipi dia thipbeh a nadin din ham?" atin ahile, James jong alunghang cheh cheh jeng tan, insunga anu thah nun asuh lunghan hung pha panpan a, pam langa hiche nupi nun jat jat asei kit chu alunghan akibe cheh in, dukan neinu chu lungna tah in aven, "Nang hi mi phalou tah nahi," atin ahin dalha tan ahi. James chu gilkel tah le lunghang tah in in a ahung kile kit in, insunga chun neh ding ahol in, Ahinla neh ding imacha amu talou jeh chun, anu thisa chunga chun alunghangin, insung chu la namset behseh jeh in umna thei ahitapon, nathi nung kisan a chomkhat jong nei kicholsah lou ham? Kholai ipot le la miho jong aphatmo thei dan u hi nang toh nakibang chet uve, atin anu thisa chunga chun ahangin aphun kit tan ahi. Chomkhat jouvin a room sunga alut in a imu in, pungkah khat jou vel in ahung kithoudoh kit in, injo a dukan neinu chunga chun alunghangin ahouse kit tan ahi. Nilhah lam hin James chu kitchen a alut in chemcha khat ahin kichoi in, jingkah lam a athil chohna got dukan neinu koma chun ahung tan ahi. Dukan a chun thil cho ding midang jong ana um sausau in, amaho thil choh chai chu angah in, gamla thim tah a kon lunghang tah in dukan neinu chu aveve jengin ahi. Miho chun akichoh chai suh tauvin, kho jong athim gu tan, dukan neinu jong chun dukan khah din akisa tan. Hichun James in ahin nailut in ahile, nupinu chun amu in, "E, nahung kit hitam? Nanu thahnu chun ipi ahin seipeh kit hitam? Dukan jong kakha ding ahitai. Jingle hung tan," atipeh in ahi. James in ima aseipon, nupinu chu ave changmel in, akom avel a mi um diham tin agah velele in, midang amu lou jeh chun nupinu chu chemcha achoi a chun a-oi asutpeh in ahile, nupinu chu tol a alhu tan ahi. Ahin James in anga deh pon, achemchoi a chun a-oi chu avel vel in asutpeh nalai in, nupinu jong apetpet in athi den tan ahi. James in, "Nang hi kanu thahnu toh nakibang chet e," atin ahin dalha tan ahi. In alhun in hiche chemcha chu hoitah in asutheng in, anu athana haihal toh chun hoitah in akoikhom in ahi. Hitichun lupna a chun nomtah in ima helou bangin alum in ahi. Chomkhat jouvin polam a mi ahung eo sausau ho chu aja in, chukeu hilou a police gari siren gin jong aja kit in ahile, James chu akichol thei himhim pon, hinkho hi chomkhat beh nomtah a kichol inge akiti jongle ahithei poi tin alunghang kit tan ahi. Hijeh chun kot akikam khum in insunga chun aum tan ahi. Ajing in police hon hiche dukan bol nupinu chu koi tha ham ti ahin khol pan tauvin ahi. Khosung miho jong chu thilsoh jeh chun kichatnan adim un, koima kholai vah ngam jong aum tapouvin ahi. Alangkhat a James in atha anu thahnu long chu asot tah jeh chun anam chu insung sehseh hilouvin, inheng inkom ho geijin ahin ja tauvin, ahin he tauvin ahi. Hiphat chun hiche anam chu hoiya kon hung ham tin ahin hol tauvin ahile, James te in ahi ahin hedoh tauvin ahi. Ahin James chun a inkot akam a ana vah mang ahitai. Hichun mihon police a thu alhut dungjui un, James te in chu kot akalset uva le insunga anu thahnu thilong chu amudoh un ahi. Chukeu hilouvin anu thahnu le dukan neinu athana a aman chemcha le thihhai jong chu amudoh un ahi. James chu police hon ahol jing un, ahinla amudoh jou pouvin ahi. Police khut a wanted ahitan, lhani jou lang hin hiche asennau kho apat kilometer 10 vel a kigamlat kho khat ahin, tehsepu khat hin abongchinna a khopam a mingol hidia aginmo khat amun ahi. Atil a chu mingol maimai hidinga akoi ahin, ahinla hiche James mitha thu ho chu news a ajah le miho seina a konin ama hi James hidinga aginmo jeh in police a thu ana lhut in, police hon James chu ahung man tauvin ahi. Police custody a thudohna a James in anu thahnu le dukan neinu chu kei tha ahi tin ana seidoh in ahi. James umchan ho chu mi toh abah lou jeh chun doctor avetsah un ahile, doctor a kon confirm chu ahile, James hi lunggel sanval jeh a, alhoh boi a, alungnol doh a, angol doh pai ahitai ti chu ahi. Hichun James chu ahinkho a mingol ho umna mun a um dingin akoidoh tauvin ahi. Tunia thusim sei chu hichan chu hi intin, thusim ngeisah uva le share nabol dingin ikitem uve. Nabonchauvin umnom un lang mangpha.